اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Я АллахӀ, хьо везар да Ӏа, я АллахӀ, Элча везар да Ӏа, صلى الله عليه وسلم. Я АллахӀ, хьай фарзаш гешт де Ӏа тхона, Элчан суннатах гешт де Ӏа тхона. Я АллахӀ, къахетам бе Ӏа тхох, я АллахӀ, хьай къахетамах ма дахалахь тхо, хьай беркатах ма дахалахь тхо, хьай ризкъах ма дахалахь тхо. Я АллахӀ, хьо вицлургволаш да дика ма далахь тхона, я АллахӀ, хьо вицлургволаш да во ма далахь тхона. Я АллахӀ, сигалара боагӀача балех лораделахь тхо, лаьттара гӀоттача зуламах лораделахь тхо. Я АллахӀ, тхо Ӏаьса да аьнна, тхо Ӏасалан духьал Ӏазап ма далахь тхона. Я АллахӀ, Ӏа тхона Ӏазап далча, Ӏа денна дола Ӏазапла مثقال ذرة дегӀамаш дац хьона тха, я АллахӀ. Я АллахӀ, ер дуне дита хьакхеле бийрзача тха даьшта гешт делахь, ноаношта гешт делахь, вежарашта, йижарашта гешт делахь, Элчан уммата гешт делахь, Элчан уммата къахетам белахь, Элчан уммат даькъала делахь. Я АллахӀ, могаш боацача унахошта моаршал далахь, хоза паргӀато ялахь царна. Я АллахӀ,